Je koktwng thumnai rokno borok, jara Bangla kok bai khe fourth stombo hwnjago, bongni upor akromon khlaimano, kingba je kebno phano akromon khlaimano khe chwng ninda khlaio. Chwng abo ninda khlaio. Abo ain shrinkhola nijini yago tisaina mano abo thik ya. Ain shrinkholani bagwi rajya sorkar tongo, police prosason tongo, borok nainai. Kajei chini sangbadik takhuk songno, kok thumnai takhuk songno jodi kebo physically amtwi harassment ba assault khlai tongkha khe abono chwng condemn khlaio. Kun sao, jehetu rajya sorkar ageo sajak, chwng omono totally condemn khlaio, tai rajya sorkar ono ta kwrak action nathung, je je attack khlainai rokno, je rajyoni ain shrinkhola yago twinai nanai rokno bono nathung, ebong as a exemplary hisebe udahoron swarup bono sasti rwthung.